Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman keng kekatamung Tegalugan video. At excited ku ngeni uling kayabe ke ing sikat a vlogger. Vlogger ampong atin yang show keng CFTV, e. At ini, kadinalan at 10 ne, keng kekatamung Tegalugan, e, 110, ala. Medyu panupaya at medyu melambat yang bagya, uling manaya kung kayabe keni ka-collaborate, e, i Cheng Kwan. So, ngeni, pag-umpisan tane. Ing mumunang dili, kahit, kahit, e wari Tagalog yan, ala yang H ing Kapampangan, e wari. Kahit, ing mas manayun a Kapampangan, Agyang. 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 O, agyang o kaya andyang, ara reng aliwa, e. Ing tutuki, asahan. Ing asahan, Tagalog ya naman kasi, atin yang H, e, ala yang H ing Kapampangan. Pero kanaku, ing mas manayun a Kapampangan, pagnasan. Pagnasan, itang balamu, pagnasan kung sana minunu ka keng bie, kanya keng aintindian ita. Basta man atin yang balu ku, atin yang aliwang kabaldugan, pero keng kekatamung sabian ngeni, makanyan yan. Okay? Ing tutuki, alalanghap. Ing alalanghap, Tagalog. Tagalog ya naman ini kasi, again, atin ya namang H. Ing mas manayun a Kapampangan, apapangisnawan o ababawi. Ababawi. Wa pin, ing tutuki, balu ku dakal na la naman ding kabalen tamung gagamit kanini, bista man para kanaku, atin yang mas maktulid keng Kapampangan, ing amanu, megdamdam, ara. Ing megdamdam, balamu kimoya. So, para kanaku, ing mas manayun a Kapampangan, menamdaman. Menamdaman, e. Ing tauli, munikala neng Miguelito Palma. Ing kayang amanu, e wari, deng tanaman, ating panaun a mangabalag la bulung, ne. So, ing amanu na, naglalagas. Ing naglalagas, yes. Tegalugan ya ita. Opo. Ing mas manayun a Kapampangan, mamuge. Muge. Tanamu, dakal a salamat kang Jericho, sir, kening collaboration, at dakal a salamat keng sinupan, at pintulutan da katamung ginawang video ngeni. Pane ku sabian kareng kekatamung video, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala sana panagalugan, Kapampanganan tala, pasusuan talang pasibayu keng kekatamung amanung sisuan. Patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu, manong, manong, patse mipanagalug tamu, luguran taya at pagmasabalan pasibayu keng kekatamung amanung sisuan. Ita namu, dakal a salamat kekayu mangalugud reni. At sana, patse kabe keng Alben, idake tala, bang kanita, mas dakal la reng makayabe. Pasibayu, dakal a salamat, Jericho. Ne, ita namu pu, luid tamu ngan.